أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Дала боху: Аша доӀа де аша, Ша жоп лур долуш ву шуна, Ша жоп лур ду шуна, боху Дала. ДоӀа дар иза Ӏибадаташха деза Ӏибадат ду иза, хаза Ӏибадат ду иза. Дала Къуръан чохь Ӏибадат дуйла а хоуьйтуш, Шега доӀа де аша, Ша жоп лур ду шуна аьлла, Шен хьокъехь доьссина аят долуш Ӏибадат ду иза. Кхечанхьа боху Дала: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Хьоьга хаьттинчу хенахь, хӀай пайхамар, Сан лайш, Шех лаьцна, Ша герга ву хьуна, боху Дала. Жоп луш ву Ша Шега кхойкхуш волчунна. فليستجيبوا لي, Ша дине буьйла бохуш, Ӏибадат де бохуш, муьтӀахь хила бохуш, Ша деш долуш долчу оцу амрунга муьтӀахь хилийла, жоп лойла цара, боху Дала, оцу Шен лайша. وليؤمنوا بي, Шех тешийла уьш, لعلهم, уьш хила а хила, يرشدون, нислур болуш. ТӀаккха кхузахь Дала Ша жоп луш хилар, Шега кхайкхинчунна Ша жоп луш хилар, тӀаккха Ша дӀадина долуш долу кхайкхарна, Ша дина долуш долчу амрунна жоп лойла аша, боху Дала, цу тӀе Ша жоп луш ву шуна, аша жоп лойла аша. ТӀаккха тешийла шу, динехь хилийла шу, тӀаккха муьтӀахь хилийла шу, муьтӀахь а долуш доӀа деш хилийла шу. ТӀаккха нагахь санна Делан лайш муьтӀахь хилахь, Делах тешаш хилахь, доӀа деш хилахь, Деле хьасталуш хилахь, нийсачу некъа тӀехь уьш дӀа а нисбеш, уьш декъала хиларна тӀебуьгур бу Ша боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: سلوا الله من فضله فإن الله يحب أن يسأل وأفضل العبادة انتظار الفرج. Деле деха аша оцу Делан комаьршаллех. Баккъалла а Дела Шега дехар дукха дезаш ву шуна Дела. Ӏибадатах дезох дерриг Ша паргӀатваккхаре хьежар ду шуна. Жоп даларе хьежар иза Ӏибадат ду аьлла. Цундела Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха Дела дукха дезаш ву шуна, Шега дехар бохуш шуна маьӀна хӀун ду аьлча, вай мел дукха дехча а, Дела кӀордош вац. Вай мел дукха дехча а, вай доьхуш долуш долу, тӀаккха вай деш долуш долу доӀа иза Ӏибадат ду иза. Хьаставалар ду иза. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: ليس شيء أكرم على الله تعالى من الدعاء. Далла тӀехь хӀумма дац оцу доӀа дарал сийлахь, боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Оццул дукха деза боху Далла Шега кхайкхар, доӀа дар, Шега хьаставалар. Юха а боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: من فتح له باب الدعاء فتحت له أبواب الرحمة. ДоӀа даран неӀ шена хьайиллина волуш волу стаг, къинхетаман неӀарш хьайиллина-кх цунна боху. ДоӀа даран неӀ бохучун маьӀна, тӀаккха доӀа иза далуш валахь, доӀа дар кӀордош вацахь, тӀаккха Деле хьаста мел ло, Деле ша кхайкха мел кхойкху, цунах самукъа а долуш, Дела везарехь, Далла хьаставаларехь, Делах кхерарехь сов а волуш, и доӀа даран неӀ шена хьайиллина волуш волу стаг, и тайпа доӀа деш волуш волу стаг, цунна хоийла, къинхетаман неӀарш цунна хьайиллинийла, цунна хам бойла цо боху маьӀна ду цунна. وما سأل الله تعالى شيئا أحب إليه من أن يسأل العافية. Цо доьхур ма дац Деле, оцу Далла дукхах дезаш долу хӀума, Ӏалашве бохуш долчу хӀуманал а. Везан Дела, тхо Ӏалашдехьа, Ӏафият бохучун маьӀна, тӀаккха Ӏалашо бохучун маьӀна хӀун ду аьлча, хьо маьрша витар ду иза. Дуьнен чохь, эхартахь. Дуьнен чохь йолуш йолу сийсазалла, эрчо, къинош, тӀаккха цамгарш, баланаш, оцунах хьо маьрша витар дехар, эхартахь йолуш йолу, тӀаккха сийсазалла, эрчо, тӀаккха хӀаллакьхилар, Ӏазап, кхидерг, цунах хьо маьрша витар. Ӏафият бохучо хьалоцуш ду и ши маьӀна. Дуьнен чохь, эхартахь маьрша витар доьхуш. ХӀунда элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо деш хилла долуш долу доӀанах ду: «اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار». Везан Дела, тхо Ӏалашдехьа тхайн динехь, тхан охӀлунгахь, тхан дуьненахь, тхан дахарехь, дуьнен чохь, эхартахь. Везан Дела, хьоьга дика дерг деха оха дуьнен чохь, эхартахь, жоьжахатин Ӏазабах тхо лардехьа, бохуш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо даиман деш хилла долу доӀа ду иза, цунна дукха дезаш хилла долу доӀа ду иза. Къуртуби тафсир чохь и доӀа деш хилча, 70 малайко хьан тӀе а догӀий, амин олу аьлла оцу доӀина. ТӀаккха Ӏумарул Хьаммал бохуш хилла цхьа эвлаяъ, Дела реза хила цунна, гехь хӀума кхоьхьуш волу Ӏумар аьлла цӀе тиллина хилла цунна, Дала дика динчарех хилла иза. Денна буьйсанна чохь гехь галеш а кхоьхьуш болх беш хилла цо, денна буьйсанна чохь цо бинчу балхах, цунна хьалуш долуш долчу алапех шиъ чӀепалг эцалуш хилла цунна, шиъ хьокхамах терра чӀепалгаш ду уьш, цхьа дуьтӀа а долуш. Шиъ чӀепалг эцалуш хилла цунна, тӀаккха оцу кхачах кхача бууш хилла цо. Цхьана дийнахь гехь дахьаш гали а долуша, тӀаккха и цо маца дийцина хьуна аьлча, уллехь цхьана стаг нисвелла цунна, цо хаьттира боху цуьнга, даимана тидам бина ша, тӀаккха со Ӏалашвехьа бохуш ахь Деле доьхуш, Ӏафият ахь Деле доьхуш, тидам бина ша, даиман и хӀунда доьху ахь аьлча, ша цхьа хӀума дуьйцур ду хьуна аьлла, оцу меттехь дийцина-кх цо иза. ТӀаккха гира гали охьа а диллина, садоӀуш волуш, Ӏумар а волуша, цо элира тӀаккха: «Везан Дела, оццул чӀогӀа соьга къа а ца хьоьгуьйтуш, дала йиш йолуш вара хьо суна и ши чӀепалг. Оццул чӀогӀа соьга къа а ца хьоьгуьйтуш», — аьлла, цунна и багара доллушехь, эццехь цхьа нах вовшах летира, и нах вовшах баха юккъе иккхира, юккъе иккхинчул тӀаьхьа цу юкъахьа цунах питана а даьлла, тӀедеана долуш долчу Ӏедало яра беркате ву аьлла хьа а лаьцна, таӀийна Ӏумар дӀа чу веллира. Ӏумар дӀа чу а веллина, денна буьйсанна чохь иза кхобуш, ши чӀепалг дара цунна чу дахьаш. Оцу меттехь кхийтира иза тӀаккха, ша аьлларг гал хиллий шен. Оцу меттехьа гӀенах кхоьллина Дала хаам бира цунна: «ХӀай Ӏумар, ши чӀепалг дала далара ахь суна аьлла а ца доьхуш, со Ӏалашвехьа, везан Дела, аьлла, хӀунда ца дийхира ахь шега?» — аьлла, и хаам хиллачул тӀаьхьа, цул тӀе само а ваьлла, велха а вилхина, Деле хьаста а велла: «Везан Дела, Ӏалашвехьа ша, хьан карахь ду-кх ша Ӏалашвар», — аьлла, Деле хьаставелира иза. Цу дийнахь гӀаргӀулаш тӀе а баьхкина, хьан аравала, хьо беркате ца хилар хиъий тхуна аьлла, ара а ваьлла, дӀахийцира. Цу дийнахь дуьйна схьа Ӏалашвехьа бохуш доӀа деш ву ша, элира цо. ТӀаккха элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «الدعاء سلاح المؤمن». ДоӀа дар бусулба стаг герз ду иза. «وعماد الدين», дин богӀам бу иза. «ونور السماوات والأرض», стигланийн, латтанийн нур ду иза. Оццул чӀогӀа ду доӀа дар. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла-кх, тӀаккха оцу доӀа дар юкъахь муха дехча, муха ца дехча, хӀун дехча бакъахь, хӀун ца дехча бакъахь аьлла хетахь, доӀа дечу заман чохь, тӀаккха Дала Къуръан чохь: «بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين». Шу кхайкха шу Деле, хьасталуш кхайкха шу, охьатаьӀна кхайкха шу, гӀелделла кхайкха шу. И Дела баккъала а дозанал тӀехбийлаш болу нах безаш вац шуна Дела. Дозанал тӀехбийлаш болу нах, и хӀун нах бара аьлча, тӀаккха деха йиш йоцуш хӀума доьхуш болу нах аьлла маьӀна дина цунна, тӀаккха тафсир охӀлано, деха йиш йоцуш долу хӀума доьхуш болу нах. Я Ӏасаллин тӀехь гӀо де бохуш, я тӀаккха Дела балхехь хила тарлуш доцуш долуш долу хӀумангахьа и хӀума дехар, иза ду аьлла дозанал тӀехвалар. ТӀаккха латта букъа тӀехь бохамаш беш ма лела шу, ма бе аш бохамаш, боху Дала, и латта тодинчул тӀаьхьа. И латта ларде аш. И латта ларде аш, тахана вай махкана, къаьстина догӀуш ду иза, тахана хьуна гондахь мел долуш долу хӀума низамаца дӀанислуш, толлучу заман чохь лаьтта букъа тӀехь бохамаш беш ма лела шу. «وادعوه خوفا وطمعا», шу кхайкха оцу Деле, доӀа де аша оцу Деле, кхоьруш, Делах кхера а кхоьруш, са а туьйсуш, оцу Делан къинхетаме жоп даларе са а туьйсуш. «إن رحمة الله قريب من المحسنين», ткъа жоп хьанна лур долуш ву ша, боху Дала, цига билгалдоккху-кх Дала, бакъволу шен къинхетам дика деш хила болуш болчу нахана гергахь ма бу иза аьлла. ТӀаккха айхьа лелорг хӀун ду а хууш, хьарам-хьанал къаста а деш, ахь хьадууш долуш долу рицкъ хьанал дерг дууш. ТӀаккха оцу тайпана деха йиш йолуш долу хӀума ца доьхуш, ткъа хьарам долчу хӀуманна тӀехь гӀо де а ца бохуш, тарлуш долуш долу хӀума ца олуш, оцу меттехь, тӀаккха, мисалш ду уьш даьхкина. Масала, тарлуш долуш дерг хӀун дара? Со вала а ца волуьйтуш къематдийне вахийтахьа алар ду, масала. Со вала а ца волуьйтуш къематде хӀоттийтахьа, вала ма валийтахьа со алар. Иза а тарлуш дац, хӀунда Дала Къуръан чохь массо а са чохь долуш долу хӀума валар Ӏовшур долуш ду аьлла Дала. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. Массо а са чохь долуш долу валар Ӏовшур долуш ду аьлла Дала. ТӀаккха и санна долуш долу хӀума дехар ду аьлла, дозанал тӀехвалар. ТӀаккха хьарам долуш долу хӀума даа а долуш, ахь деш долу доӀина Дела жоп луш вац. ТӀаккха даккхийчу къинойх къинош лелош, къинойх лар ца луш, къиношна чот йоцуш, тӀаккха астагӀфируллахӀ олуш воцуш, Деле гечдар дехаш воцуш, Далла хьасталуш воцуш, Деле доӀа дечу заман чохь дог Делаца хоттаделла а доцуш, ойла хоттаелла а йоцуш, ахь деш долуш долу доӀа, гӀопал хилла дог долуш ахь деш долуш долу доӀина Дела жоп лур долуш вац. Цундела Дала, тӀаккха шен къинхетам дика деш болчу нахана уллехь, гергахь бу боху Дала. Царна гергахь бу шен къинхетам. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дашехь хьан къаьстойн тӀаккха ахь деха йиш йолуш долу хӀума мича кхаччалц дӀадоьду. «ليسأل أحدكم ربه حاجته», элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шух цхьаммо, муьлххачо доьхийла шайн Деле шен хьашт, «حتى يسأله شسع نعله إذا انقطع». Цо деххалца шен мачи тӀера чум чурх хаьддехь, и чум чурх тӀе кхаччалц. «وحتى يسأله الملح», цо деххалца туьха, туьха кхачийнахь, везан Дела, туьха ло суна, и цхьа кӀезиг ца хеташ. КӀезиг хӀума ду-кх, мачи тӀера чум чурх хадар. И чум чурх, оцу чум чурх Деле деха йиш йолуш хьо хилча, муьлхха а долуш долу хьайн хьанал хьашт Деле деха йиш йолуш ву-кх хьо, Дела жоп луш ву хьуна, дехча дика хеташ ву хьуна, тӀаккха шен къинхетам тӀебелхош ву, Дала ша жоп лур долуш ву боху Къуръан чохь. ТӀаккха оцу доӀа дарехь вайна хуьлуш болу пайданаш хӀун бара техьа аьлча: «وفي الدعاء أنواع العبودية». Оцу доӀа дарехь Ӏибадат дара, тӀаккха, даккхий дакъанаш ду цу юкъахь. «والعبادة لله سبحانه وتعالى». Ӏибадат дар Делан дуьхьа ду. «فإن فيه تبرؤا من حول العبد وقوته إلى حول الله وقوته». Оцу доӀа дарехь хьо цӀа валар ду хьуна хьайн ницкъах, хьайн хьуьнарах, хьо цхьана а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш воцийла а хууш, хьо гӀора доцуш вуйла а хууш, хьайн гӀорах хьа цӀа а велла, хьайн ницкъах хьа цӀа а велла, везан Дела, вочу хӀуманах дӀахьовзавар, дикачу хӀуманна тӀехь ницкъ кхачийтар, долучу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочург хьо ву, везан Дела. Хьоьца ду-кх, везан Дела, доӀан жоп далар хьоьгахь ду-кх, везан Дела. Цхьана а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш вац хьуна со аьлла, хьайн ницкъах хьа цӀа валар. «وفيه», оцу доӀа дарехь ду хьуна, «الاعتراف بأن الأشياء كلها له سبحانه وتعالى». ТӀаккха оцу доӀа дарехь ду хьуна ахь мукӀарло дар, дерриг а хӀума Делехь хилар. Дерриг а хӀуманна дола деш верг АллахӀ хилар, дерриг а хӀума Делан керахь хилар. «وأنه ما يكون من شيء صحة أو مرض أو رزق أو فقر فمنه سبحانه وتعالى». ТӀаккха муьлхха а хуьлуш долуш долу хӀума, могушалла, тӀаккха цамгар, тӀаккха рицкъ, муьлхха а долуш долуш долу хӀума, иза Делера хилар а. «ولذلك», цундела, «ورد», деана хьуна, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамелехь: «إن الدعاء», доӀа, «مخ العبادة», Ӏибадат дар тӀум ю хьуна иза аьлла. «وفيه», оцу доӀа дарехь, «اتصال القلب بالرب». Делаца дог хотталар ду хьуна, وفيه, цуьнгахь, التوجه والفرار إلى الواحد القهار. ТӀаккха Деле верзар ду хьуна, кхидӀа долчу хӀуманах дӀа а ваьлла, кхидӀа долчу хӀуманах вада а ведда, везан Дела, хьоьга вирзи-кх со, везан Дела. Ахьа жоп ца делчи, тӀаккха цхьа а агӀо яц-кх сан аьлла, хьасталонна тӀедогӀу иза. وفيه, цуьнгахь ду хьуна, التودد, Дела везар ду хьуна. Ибн ӀатаӀилла Сакандарис боху, Дела реза хила цунна, Дала хьакхоьллина волуш волчу, цхьана Дала хьакхоьллина волуш волчу махлукъо кхана ахь са ма гатделахь, кхана догӀу долуш долу рицкъ ша шена тӀелаьцна хьуна аьлла хьоьга аьлча, чӀогӀа паргӀата а ваьлла, дӀавижар вара кхана-м цо суна рицкъ хьалур ду аьлла, ткъа цунах паргӀато хилла суна бохуш, хьайн дагана тем беш дӀавижар вара хьо, боху цо. Хьо валлалц хьан рицкъ шена тӀелаьцна волуш волу Дела, тӀаккха цунах теша а тешна, паргӀат хӀунда ца волу хьо, боху Ибн ӀатаӀилла Сакандарис. Дела реза хила цунна, шен хьикматашкахь боху цо, хьайна тӀелаьцна долчу хӀуманна сагатдеш вац хьо, оцу Дала шена тӀелаьцна долчу хӀуманна сагатдеш ву хьо. Хьуна тӀедиллинарг хӀун дара, вайна тӀедиллинарг хӀун дара, иза Ӏибадат дара. Амма Дала шена тӀелаьцнарг хӀун дара, рицкъ далар. ТӀаккха Дала шена тӀелаьцна долуш долчу хӀуманна са дукхах гатдо-кх вай, вай вайна тӀе а лаьцна, вайна тӀедиллина долуш долчу хӀуманна са кӀезиг гатдо вай. ТӀаккха оцу меттехь, тӀаккха боху тӀаккха Ӏабдулла Сираджуддин Хьусайн, Дела реза хила цунна, кхо: ولذلك ورد, тӀаккха, أن الله تعالى يحب الإلحاح في الدعاء. Баккъалла а АллахӀ Дела дукха дезаш ву хьуна юха-юха доӀа дар, юха-юха доӀа дар, юха-юха Далла хьасталар. АдхӀам кӀант ИбрахӀим, Дела реза хила цунна, воккха эвлаяъ хилла иза. ТӀаккха хьаьжин цӀа воьдуш волуш маьждиг чохь, буьйса яьккхичохь сацина хилла иза. Молла кхойкхуш волу стаг чу а веана, аравала, неӀарш дӀакъовла езаш ю, тӀаккха кху чохь стаг витийта йиш йолуш вац аьлча, ша иштта новкъа вогӀуш, новкъахо вара ша, нагахь санна вита аьтту балахьара, шен доккха гӀуллакх хуьлура, могуш вацара ша, элира бохура АдхӀам кӀант ИбрахӀим, Дела реза хила цунна. Дера, хьо кху чохь вита йиш ма яц, къуй дукха болуш меттиг хилла иза. Хьо кху чохь вита йиш ма яц, хьо АдхӀам кӀант ИбрахӀим валахь, элира бара оцо. АдхӀам кӀант ИбрахӀим валахь бохуш дерг, и эвлаяъ хьо валахь, хӀунда вийцарехь вуьйцуш хезна хилла иза. И вуйла хиъча, цо аравоккхур волуш ма ца хилла иза, чохь витар волуш хилла цо. ТӀаккха кхин цуьнга ша АдхӀам кӀант ИбрахӀим ву ца олуш, ара а ваьлла, дӀавахана иза. Воьдуш цхьана стагана тӀекхечира иза, арахь агӀор дечиг чу тосуш долуш, чуьра пен бохбеш болуша, пеша чу дечиг чу тосуш волуш цхьана лайна тӀекхечира иза, лайш болу зама хилла иза. «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла, салам делира цо. Кхуьнгара салам хьа а ца оьшуш, буха дисина долуш долу кхо-диъ дечиг чу а кхоьссина, «Ва Ӏалайкумуссалам», аьлла, салам хьайийцира цо. Ша салам ма деллинехь, хьан хӀунда ца йийцира ахь? Аьлла, АдхӀам кӀант ИбрахӀима аьлча, Дела реза хила цунна, оха чохь Ӏаш верг шен эла ву, элира цо, ша кхунна лай ву, тӀаккха оха шен элан муьтӀахь хилар парз ду шена тӀехь. ТӀаккха кхунна даш долуш долчу гӀуллакхаха парз кӀелдитарна ледарло хиларна кхеравелира ша, цундела и кхо-диъ дечиг чу а кхоьссина, дукха дерзира ша салам аьлча, хьажахьа аьлла ойла йира бара АдхӀам кӀант ИбрахӀима, Дела реза хила цунна, дуьненан хьесапехь бен эла вац хӀара, дуьненан хьесапехь бен лай вац хӀара. Эланий эла а волуш, паччахьий паччахь а волуш, дерриг а хӀума шен долахь а волуш, дерриг а хӀума шен долахь а долуш, волуш волчу АллахӀ Далла вай ма Ӏеса ду-кх вай, ма муьтӀахь хила дезара-кх вай, аьлла, цунна ийманах тамаш а бина, доӀа дехьа вайна, ахь доӀа дича амин эр дара ша, элира бара цо. ТӀаккха оцу лайно элира тӀаккха, доӀа дийр долуш вац ша аьлла. ХӀунда вац хьо, элира цо. Ша 10 шо хьалха доӀа динера ша, Везан Дела, и АдхӀам кӀант ИбрахӀим бохуш волу эвлаяъ цкъа бӀаьрг гойтахьа шена. Дала доӀан жоп ца делла шена, кхин доӀа дийр долуш вац ша, элира цо. Эццахь элира цо, АдхӀам кӀант ИбрахӀим ша ву хьуна аьлла. И мера а воьллина, велха а воьлхуша, Дела везаш болу нах, Дела везаш болуш болу нах, Делан гергара нах. Дела везаш болчу нахана Делера салават-салам маршалла хуьлда, Делан элча дукха веза веза царна. Оцу Дела везаш болчу нахана а, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, везаш болчу нахана а Делан эвлаяаш дукха беза беза царна. ХӀунда элчано аьлла дера, Ӏалайхиссалату вассалам, хьай Везан Дела, хьо дукха везар ло хьо суна аьлла цо. Хьайн дукха безаш берш дукха безар ло хьо суна аьлла. Хьайн дукха безаш берш дукха безар ло хьо суна бохуш долчу оцу дашо хоуьйту вайна, оцу Далла дукха безаш берш вайна безар тӀехь дуйла а, вай и Деле деха дезийла а. ТӀаккха оцу меттехь и АдхӀам кӀант ИбрахӀим мера а воьллина, Дела везар марзонах дӀакхелхина и лай. И дӀа а воьллина, шен куьйге дӀайоьллина цо иза, дӀа а воьллина, цунна каш тӀе а хӀоьттина, элира бара Адам кӀант ИбрахӀимо, Дела реза хуьлда цунна: «Вай Деле дехалаш, дукха хӀиттина йолуш йолу неӀ ялланза ца йисна шуна, Дела жоп луш ву шуна, Дала жоп ца луш дуьтур дац шу», — элира цо. Веза хилла волчу Дала оцу Деле доӀа дан, оцу Деле кхайкха, оцу Деле хьастадала, тӀаккха шех кхерар лойла Дала, ша везар лойла Дала, тӀаккха шега кхайкхар лойла Дала, тӀаккха Дала доӀанна жоп лойла вайна, Веза хилла волчу Дала. ДоӀанна жоп ца луш вай хилахь, вай Ӏасалла сов ялар ду иза, вай Деле, тӀаккха вай Делаца долуш долу гергарло хердалар ду иза, тӀаккха йоккха дакъазло ю иза, Дала лардойла вай. Веза хилла волчу Дала духур доцучу ийман чохь чӀагӀдойла вай дегнаш. Делера салават-салам машар хуьлда Делан элчан умматах къинхетам бойла Дала. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.